Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Biyernes na naman tabi, 21 na kan Agosto, okay, Oktubre 2022. Viva Señor Santo Cristo. May misa taod-taod alas 5:30 dyan sa Dapdap Mission Church. Pasalamat kita kay Señor Santo Cristo. Sinpadagos na mga G, manarig, ano man po ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagsiselebrar siyempre kan kompleanyo. Tingog kan banwaan man naglalaom na yaon po kamo dyan kasabay ang pag-imbitar mantang kamo siguro naghanda na kan pangudtuhan dyan sa EcoPure. Marhay na aga tabi sa Indo sa EcoPure dyan sa Elevance Dress Shop. Yan man sa Ronald's Original. Yan. Maray na aga kay Doc Philip Roa. Napakaraming salamat po Doc Philip. Natadoy, permi kong nakakagat Angel, ining lips ko buda ining pisngi baga. Nangyayari man sa imo, pamisan day, ako malimit so nakagat ko baga, ining pisngi sulaog, tapos ang lips. Bako lamang suluwas ko di sulaog anak. Oh, di lang. Ana da? Nataga po kapag ang pagsadiri mo po ang nakagat. Pag iba daw po ang nakagat. Masirama. I like it much, Padignal and Angels. Pag iba ang nakakagat, Padignal, masiram. Pero pag sa diri, self-inflicted bite or wound, makulog. Pero may ko ding nakakagat, Padignal. Natano yun, iuyaman talaga ako. Nalulugad pati kadakula. Gari bagaso may panangaw ka na lugod. Ano, ugon mo yan. Kaso saro, nagkakaon ako nin, ano ba yun? So parang mga, gari kornik, na arugaan. Makagat ko naman ang gadan so, hindi naman ang mudoy ko so sa baba, sa iya. Pero bago yan, sudig din naman sa pisngi, sa laog, so sa wala. Natanot, nagkaparano daw na Sus Mariusip na kulog, ano. May pinagreseta si Doc Philip Roa. Aran nito si Doc Philip Roa, saro ini sa nagkakapirang espesyalista sa mga helang yan, sa mata, sa alunan, pati na yan ang mga sadilanan sa laog kan ngimot niya to buda talinga sisay na naman yan kuminagat sa imo. Gari nga ya gulping gulo-gulo. Kagat ko ben permi daw anata daw yan. Maray na aga tabi sa imo Doc Philip Roa. Sagkod magkitang alas 10:30 ngunyan pong Biyernes. Good morning tabi man ha. Ang number ko 0926-0156-020. Diyan sa Globe 0926-0156-020. Then sa Smart 0961-759-0888. 0961-759-0888. Kompleto ang tropa.
Ang sa kuyang tulong kumpadre, Al Jomar Jimmy, mga kumpadres ko yan. Ecstasy. Si Ans, si Joshua, buda si Luens, buda sa Manibela si Henry Mata, sa control technical sa broadcast mitabi sa radyo. Yaon dyan na si Padingnal Baldo sa samuyang broadcast sa traditional radio region wide 729 kHz. Padingnal Baldo kan Barangay Dap-Dap Jigs Baldo Welding Shop. Rayna agad dyan sa Indo sa Barangay Dap-Dap sa panginginot kan sa tuyang station manager ang concurrent vice president o concurrent executive vice president Glenn J. Barcelon. Sa newsroom, tarabang-tabang dyan, News Director Edwin Peralta, News Manager Mardela, sa mga bareta, sumada lokal, national, international. Buda si Francia May Boras. Si Angel, siyempre sa production, ang samuyang Anghel. Siyempre sa broadcast mitabi sa internet worldwide, netwide. DCGB News Online sa Facebook. Buda sa YouTube, DCGB Legazpi City. Si Tricia, buda si Richard. Paragal-pagal ining tropa, nasa ikatulong aldaw na kan pinagpepresentar man na aktibidades kan DCGB ang Earth Forum dyan sa Ayala Malls. Lagadi ining tropa, sundo matangang banggi. Ako mampon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, tabi maray na agad yan kay kumpadreng June Pitero kan Lapu-Lapu. Maray na aga pa ding June. Yutabi kumpadreng June itong ipinag-share mo na informasyon po tabi arog kaan an dalaga nangunyan kan mga rates sa basic social services particular sa APEC minataas minababa tabi yan because of the movement man kan merkado internasyonal sa petrolyo. Yan, apektado po yan ang pigbabakalan baga kan gabos na kooperatibas nin kuryente sa Pilipinas. So mga producers nin kuryente minagamit yan kumpadreng nal ning coal, coal. Yan na pagproducer nin coal. So pag minagamit man yan ning crudo, petrolyo tabi. Buda sa pagtransportar kayan, minagaramit bagaan nin fossil fuels, ang pagtransportar kaan gabos kaya minapamahal man so tigbabakalan ning kuryente kan APEC buda gabos na kooperatibas ning kuryente sa Pilipinas kaya pass on man iyan sa konsumidores. Pag minababa man so production cost minababa man igwa maning efekto man iyan sa singil naman sa kuryente. Okay, so bako man po yan kapritso kan kooperatibas nin kuryente sa bilog na Pilipinas. In fact, man yan napapaduman sa indang dilensya, yan halangkaw na sa singil naan. Pambayad man na duman sa binakal man indang kuryente na iyo man ang pinagdidistribute sa to, yan na kuryente naan. Po? Sige, so yan po, minataas, minababa, minataas, minababa. Ganun lang tabi yan, ha? Okay. Sige. So, bareta baga pas kasubago pa di so pig istorya nga ni BP Henry so pig diskuter sumanungod sa laptop itong state auditor Padingnal Hob Aguirre
Jr. Yan, State Auditor. Sarong Bicolano, taga Catanduanes, pinsang buo ni Pio Aguirre Fernandez. Ay na ito sa bareta. Alas 6 bagang bareta ito, major news, nakaluwas sa nakabalangibog sa gabos na mga media outlets, both online and traditional media outlets. Hob Aguirre Jr., pinsang buo ni Pio Aguirre Fernandez. Yan. Aki kantugang ni Mama. Si Hob. Iyo pinsang buo ko ito padingnan. Haluyo na yan na State Auditor sa DepEd Central Office mismo. Kan piga para bareta yan na kuan, yan na sa laptop na ana overpriced daanin sobra sa sanggatos porsyento. Sigang or istoryahin may kan ni Hob ni Insan. Dey, sada ko daga para ribok. Hindi nitalis ako sa mga pahit. Angon yan, tapos na sa investigasyon. It's time to reveal. Pinsan ko yan na buo. Yan na nakadiscover kan sa indong mga overpriced na laptop na yan na nagkakaturog sa boarding house pa di pag minadigdi. Pag mina-inspection kan mga proyekto sa DepEd, si Hob na Aguirre, yan. Aki iyan kantugang ni Mama ni Tio Hob Aguirre Sr. Tabangan ki mahal na Diyos. Diyan naghaluyo na State Auditor sa DepEd Central Office. Diyan na naka-star sa Maris Village, Duman sa Antipolo, sa Metro Manila, Maris Village. Yan, sa may Kupang, pasiring Duman sa Minaagi dyan sa kon ito. Masinag, pasiring Duman sa Antipolo, sa Marcos Highway. Kaya yan na mga overpriced na yung padignal. Lalo ko nang isisudital. Dahil sa nagpararibok, ngungon niya na kinonfirmar na baga managad. Tapos sa investigasyon, siya na baga so buminulgar sa bilog na Pilipinas. Si Hob. Sige, tabi, pinsan, fight sa na dyan. Kan bagyong riming, duminigdian bago magbagyong riming. Sabi ko niya, kung dahil ko magdirig dito maabagyo, o no, di, balik na niya ako kamo sa Manila, kay baso pamilya, di, recho so dalaga na mapabalik. Duman sila nangagi sa Blue yun, nakalusot pa, marayang nakalusot pa, nakauli sila sa Manila. At ngay mauli ko sa Catanduanes, saka, di yan, makita na yung nakulong digdikan bagyong riming na ito. Sabi, yan si Hob Aguirre Jr., State Auditor mismo kan DepEd Central Office sa Manila. And so nagka-discover kan overpriced na mga laptop na sobra sa 100% tabi. Ray na aga tabi sa imo kumpadreng Noel na Manalo. Na lamang sa tuyang mga pahit dyan sa Indo. Kumusta sa familia? Sige, bago kita mag commercial break tawang ko naman ininiin pasalamat sa tuyang mga sponsors muna. Nasa ikatulo na kitang Aldaw Angel kay itong Earth Forum. Yan, dyan sa Ayala Malls, atod kan DCGB Legazpi City. In relasyon kan sa muyang pag-antisipar sa nag-adang-adang na anniversary mi sa maabot na Lunes, 64th year of continuing service to the public kan DCGB. Salamat po dyan sa nag-sponsor kan sa muyang aktibidad na yan, ang Earth Forum. Salamat sa provincial government, buda sa city government, Legazpi and Albay, sa pangenot ni Governor Noel, buda ni Mayor G. Thank you so much po. Sa Energy Development Corporation, buda kay Representante Fernando Didi Cabredo kan Tercer Distrito. Salamat, sir. Sa Ayala Mall, siyempre. And sa Department of Tourism,
sa panginganot man ni Director RB Aguas. Yan, happy trip and safe travels tabi. Director Herbie, pasiring ka dyan sa samuyang lugar sa Katanduanes pala na. Ngunya na aldaw. Happy trip and safe travel tabi. Director Herbie, thank you so much. Kan DOT Bicol, dyan sa Good Found Cement Factory, buda sa Legazpi City Fiesta Committee, sa pagikan sa indang pamayo, City Councilor Al Bariso. Salamat. Sa muyang pigagamit dyan na lights and sounds, buda setup kan audio video, yung aral, musika at lampara, and syempre of course ang LCC Food Garden, buda LCC Concourse. Thank you so much po sa Familia Tan, kay Sir Romy Tan and the entire family po kan LCC. Sa New Blossoms Catering Services, Robert James Exhibit Masters Corporation, yan, nag-provide sa satuya kan gabos na physical setup dyan ang Robert James Exhibit Masters Corporation with the New Blossoms Catering Services sa foods, tabi. Siyempre, yung J. Charex Food Products and Catering Services, thank you so much man po. Kasabay na dyan suligan ng mga barangay, Legazpi City Chapter, thank you sa Indo, buda sa Departamento de Salud, Center for Health Development Bicol sa paagian ni Director Dr. Ernie Vera. Nagbisita pa lang digdi, kanakaging aldaw si Acting Secretary Virginia Verheri kan Department of Health. Inda ko kunyaon patabi, ha? Thank you so much po sa Indo. Siyempre ang Globe Telecom, budaan City Agriculture's Office, salamat sa Indo. Madam Sheila Nas. Yan. Yung mga exhibitors natin, yaon ng DOH, Laudato Si Farm, yung ADC, OCNR Legazpi City, yung Provincial Agriculture's Office, City Agriculture's Office, sagkod ang Joe Boken Enterprises, Puri, Hosanna Travel and Tours, budaan Departamento de Turismo. Thank you so much sa mga exhibitors and sa satuyang mga sponsors as well. Third day na kan Earth Forum, dyan na hapon, dakol na mga aktibidades, and sa aga, yung Senior Citizens Day, hapon niyan mga poko mas menos alauna, nin pagkahapon. Mga seniors, imbitado ka mo. Igong mga aktibidades, simpleng uru-urug malamang, entertainment, and sumabaro-baro na mga guru giveaways. Yaon yan tabi, ha? Sige, so yan ha, Earth Forum, taod-taod man na hapon, alauna, live na naman giraraiyan sa DCGB, yung manlain-lain na temas na didiskuteron, ipapaabot sa satuya kan man iba-ibang resource speakers na yaon dyan mapresentar kan sa indang temas. Sige, taod-taod ni Bapa, pagkalis mo na kan mga pagiramdom. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arugan Jim's 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan manlain-lain na variants na pagpipilian. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Jim's 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Jim's Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayanin proper diet, healthy lifestyle, asin sabayanin pag-inom ng Jim's 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Jim's 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod. Terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagikan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Pag may diabetes o high cholesterol, mas nagkukulang ang vitamin B. Kailangan fortified vitamin B complex, Fortiplex, plus proper diet and exercise. This is Connie Reyes and I take Fortiplex. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Fortified Vitamin B Complex. Fortiplex. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Ang sarap ng pagkain ko ngayon! Gulay sa lugaw! At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang Tabayanan kada Miyerkules alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia. Aramon ta kan Department of Tourism Regional Office No. 5. Hosted by Romel Natanawan kan DOT5 as in News Manager Mardela kan DZGB. Turismo Bicolandia. Aramon ta. Programang matukar kan mga pigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI, Taguig City.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, 2nd floor, Pexam Building, Barangay 19, Kabangan, Legazpi City, Albay, near Iglesia ni Cristo. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Sa selebrasyon kani ka 64 taon na anibersaryo kan DZGB sa taho kan pagapodan para sa pagmakulog sa satuyang common home na iyoan kinaban pag-adaptar sa pagbabago kan klima asin pandemyang COVID-19 sa muyang ipresentar ang Earth Forum and Expo. Earth Forum and Expo hatod sa Indo kan Provincial Government of Albay, Governor Noel E. Rosal, City Government of Legazpi, Mayor Geraldine Rosal asin Energy Development Corporation or EDC. Ini may temang Sustainable Development in Light of Laudato Si, Climate Change Adaptation and COVID-19 Pandemic. Maghiling asin magpartisipar sa diskusyon asin aramon kung paano kita makakakontribuir sa implementasyon kan sustainabling solusyon para makamtan ang kamawatan na makasimbag sa pagapoda ni Pope Francis to care for our common home. Tampok ang mga matitibay na lider sa aspeto ng environment, agriculture, resiliency, tourism and health or Earth para ihiras ang indang kaaraman as in eksperyensya para sa sustainabling paghiro sa pangginaba na pangapodan na masolusyonan ng pagtios. Proteksyon sa satuyang pinag-iistara na kapalibutan. Maghirilingan kita sa Oktubre 19 sa God 22 sa Ayala Malls, Legazpi para sa Earth Forum. Asin aramon kung paano kita makakatabang bilang syudadano sa pagmakulog asin protehiran ang padagos sa pagbabago kan klima nin kinaban. Ang Earth Forum madadangog simulcast over DZGB AM, DZGB News Online Facebook page, DZGB Live as in YouTube channel. Listen to the animals, listen to the trees, listen to the rivers, listen to the sea, listen to the spirits of the deep, begging us please. Earth Forum and Expo is also brought to you by Congressman Fernando Didi Cabrado, 3rd District of Albay, Department of Tourism 5, Regional Director Herbie Aguas, Good Found Cement Corporation, Legazpi City Fiesta Committee, Councilor Albarizo, Aral, Lampara at Musika Pro Sounds and Lights, Liga ng mga Barangay Legazpi Chapter, J. Charex Food Products and Catering Services, Rupert James Exhibit Masters Corporation, New Blossoms Travelers House, Doña Maria Subdivision, Tagas Daraga Albay, LCC Food Garden, Concourse Convention Center, and Ayala Malls, Legazpi. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat tabi kumpadreng Nald and buwalta na kita sa satuyang mga pag-oro-restorya ngunyan pong pagka-aga yan tabi. So aram na nindo baga ayo so sa manugod sa eleksyon sa barangay na kanselado na ngunyan tabi nagkakaoro-istorya kita diyan sa tuyang mga sources mga papati sa mga common tao aram nindo an pagkanselar na ayan kan eleksyon sa barangay. In fact ngunyan siguro nagpupuuna o on process na so pagdadangog kan oral arguments sa Korte Suprema ang nakahampag duman si saro sa mga pinakabatikan abogado di Campana bakong Campanilla Campana pag-abot sa eleksyon, one of the brightest and the few sa lado kan eleksyon lawyers, si abogado Romy Makalintal. Okay. Now, man iba-iba baga ang reaksyon manunungod sa sa eleksyon sa barangay. Pero bago yan, ma-time check muna kita. Tanganing belo kita ha. Ma-time check kita. And taon-taon pag-uro-istoryahan tangon yan. Iyon na nga ito nasa oral argument na sa Korte Suprema. Tapig questioner baga yan ni abogado Romy Makalintal saro sa Vaticanong election lawyer di sa Pilipinas ang pag-postpone na iyan sa pagikan batas na pinirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kan SK and barangay election. Taon-taon dyan. Time check muna kita. Nasa oras pa man kita, nasa sirkulo pa.
Oras, Pilipinas. It's 9:35. An oras hatod sa Indokang Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Milo Energy, magpursigi. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Kanakalihis kayang semana, nakahurong takaan si Vice Gobernador Grex Lagman. Saro na abogado, and siyempre haloy na servidor man sa publiko, nag-serbi sa Quezon City bilang konsehal, and digdi sa satuya man na lokal na political scene, Vice Gobernador. An saro sa nagbutwa na tema, apera ka itong sa pagipag-ulay niya to kay Vice Gobernador Grex Lagman, abogado. Ining so ngani ngayadaan na dai na kita magpara-questioner pa kung makakanselar o i-extendir ang elihidong opisyal sa saindang turno, lalo na sa mga barangay. Pili o nang gadaa so pinakakapable ng kapot nin pwesto sa barangay. Puon sa kapitan, buda mga kagawad. Saro man iyan sa pinagtauan manin doon baga ni Vice Governor Grex Lagman na ang politika ngaya sa barangay, saro sa pinaka-divisive, saro sa pinaka-sensitibo. Tadyan sa barangay, nagkakamirid bidan bagaan mga tao padingnal nakukuluran ng gadyan kung si sa isang minuto sa saro, burag naman sa saro. Now, tangani ngayang mabawas-bawasan ang araw kaan na political divide, as in mabawas-bawasan ang reklamo in kaso pigpapalawig ang turno di opisina kan ilihidong opisyal sa barangay. Siguro ngaya ining nag-adang-adang na eleksyon next year para sa mga barangay, tibaad maging eye-opener na ining pagkanselar o pagpospon kan eleksyon ta gulpi bagaso nagreklamo kontra sa mga non-performing assets, sa mga bakong tultul na kapitan, buda bakong tultul na kagawad. Bako siguro iyon na nga ini ang paagiman na magimata na kita na ang pag-ilihir pala nin mga kapitan sa barangay bako basta-basta padingnan tapera di Los Ubos baganyan sa barangay. Kung sisayan pamuso, sisayan may barkada, dakol na padihon, dakol na koneksyon sa mga politiko, iyuan na iilihir. Bako? Yan, hilinga. Yan. Padarakulaan pa, iparalawigan kan pusod. Padarakulaan kan familia. Bako? Hilingon nindo. Bayaan tango na digdi sa satuya sa setting sa lokal na level. Sumangat kita duman sa Manila, sa Makati. Ang mga barangay sa Makati, kumo ang Makati baga premier city, saro sa premier city kan Pilipinas. Ang sarong barangay dyan pagunaan nindo tabi, ang sa indang nakuko ang ira, kumbaga so chairman hali sa gobyerno, garo na ira nin sarong third class o second class municipality sa Pilipinas. Kaya duman minapili sinda nin tultul asin intellectually capable talagang opisyal. Saro sa mga ehemplos kay itong nakalis na mga dekada. So kapitan bagatabi padingnal si ito si Jose Concepcion. Saro sa business tycoon, stalwart economic technocrat, kapitan iyan padingnal sa sarong barangay sa Makati. Barangay iyan na may supisyenteng pundo. Now, i-aplikar niya to. Bako so pag-compare niya to na so sarong barangay sa Makati, maging kapareho man kang barangay niya to, digdi ta harayoon man talaga man. Daining munisipyo o syudad digdi sa tuya sa Bicol na makakaarog sa Makati. Na paghalangkaw ang klasifikasyon kan
sarong syudad like Makati City, pati ang mga barangay niya halanggaw ang klasifikasyon kaan both sa Ladukan Finances as in iba pa. Digdi sa to medyo hurababa pa man. Pero maski na iyon na gayud ini ang punto na pumili na kita nin tultul na kapitan tanganing ma-extender man ang pwesto dai kita nin reklamo taiyan na pinili niya to talagang kapable both intellectual wise and so iba pang mga klasifikasyones. Bako sa na itong kapitan na bibuto ta natatakot kita tapag nangangaipo kita dahil na kitang makarangisa sa iya. Araw ba kaan pa di? Pwera di Los Ubos ang nagkakapirang mga opisyalis pag natandaan ka dyan sa barangay, tanda kung sisay ang nagboto o dai. Pag natandaan ka, dai ka nung ka dyan makarani. Makarani ka man, tami-tamian ka o paliman-limanan ka. That's politics. Sabi nga ni ibaga ni Vice Governor Grex Lagman, pinakamadugo yan. Bakong suduruguan in a sense physicalmente, kundi pinakamaribuk na eleksyon, very divisive. And paminsan kahirak man kan mga nailir na mga opisyal na sa barangay Padingnal, kapitan. Diyan kahiling-hili ka man pa di diyan kan mga konstituentes. Dahil sa na makursunudahan ang bado mo, issue na iyan sa barangay. Dahil sa na makursunudahan ang ipig-implementar mong proyekto, no matter how good it is, so kontra sa imo nunggad iyan o kaya nanggad yan na mauyon sa proyektong i-implementar sa imo. Gabos nagibuhon mo sa barangay kung kontra ka nagakapira dyan, you can never satisfy them. Kaya arog ka ang tabi ka-divisive an eleksyon sa barangay. Now, paano tayo yan makukurtail? Paano kita makakahali sa arog ka na stigma o sitwasyon? Pumili kita kaso talagang tultul to the point na maski suday nagboto, mabilib sa mga proyektong i-implementar asin sa performance kan sarong kapitan because we have chosen an elected official na intellectually capable. So, iyan tabi tagulpi bagangon yan. So, nagbumuruda man na-extender ang kapitan may nga digdi para buyong ang kagawad nga tamili nga kapartidaris kan kapitan nakaluwas padihon gabos nakaluwas pero dahil mga tultul na outputs tangani na mahali na yan siguro pag abot kan taon 2023 pag eleksyon kan kapitan buda ka mga kagawad pumili na kan tultul. Takulon yan dyan sa barangay sa nang pwedeng mapagpilian sa mga pag-iriba dyan sa barangay. Dakul sa nakailangan iba. Dahil minapuso primero dahil koneksyon sa taas. So mga dahil koneksyon sa gobernador, sa alkalde o sa congressman. We cannot deny the fact na igwang mga kapitan talaga na siyempre igwaning political affiliation because that's politics kay puhan mo ang koneksyon mo man tanganing susay mo man pangangaipo sa barangay may konektar mo man tulos-tulos sa mga ilihidong opisyal man at a higher level. That's the reality tabi. Now so yun na po yan na sana pag-abot ka ining pirilian sa 2023 makapili na kita nin tultul na mga ilihidong opisyal sa barangay. Remember ang sarong kapitan bako yan basta-basta tabi tan set up bagakan sa tuyang gobyerno hilingon mo susog sa konstitusyon tulo ang major branch of government: executive which is headed by the president, legislative yaon dyan mga senadores buda congressman, judiciary Korte Suprema. Day nanggad pwedeng pakiaraman kan executive ang funksyon kan judiciary buda legislative. So legislative bande pwedeng makiaram sa funksyon kan judicial buda kan executive. So judicial day pwedeng makiaram sa executive buda legislative. Banga sinda igwaning ayon curtain sa indang mga responsibilidades. Pero sa kapitan gabos iyan yaon. Ikaan executive ta ikaan kapitan dyan, ikaan ma-implementar kan mga
ordinansas, proyektos diyan sa barangay. Legislative, ika ang presiding officer diyan sa barangay pag nagsisesyon. Judiciary, ika paan na mamayukan mga lupon-lupon tagapamayapa diyan sa barangay. So mga kariribukan baga dyan, mga kaso, igwa baganin pinagtataong kwenta ang Department of Justice na dapat masettle sa barangay na mga kaso, nganing dahil na mag-abante pa, dahil na mag-itaas sa mga korte, dahil na makadagdag pa sa backlogs or tambak ng kaso na dahil na didesisyon ng tulos-tulos dyan sa korte, ibinaba na baga nakakapirang mga kaso, ang huwes, ang kapitan, bako, o kaya yaon na sa kapitan, ang gabos na poder sa lokal na level na dahil pwede nanggad nagibuhon kan mga yaon sa kaitaasan, kan presidente, chief justice, budakan mga congressman, senadores. Pero sa kapitan, yaon ang gabos sa iya na poder. Kaya bako po basta-basta ang pag-ilihir niya to nin sarong kapitan, kasabay na ang mga konsihales. Kaya baga sa pigasabitan na dapat intellectually capable, pero siyempre kan mga koneksyonis man ta, kung dahil kaning koneksyonis siguro man ang gadnan sa mga haralangkaw na politiko, dahil man maabantian sa imong mga proyektos dyan sa barangay. So yan na po tabi. Plus, igwa pa, kung mapangyari na i-extender o kaya dagdagan so sa indang pagtukaw sa ilidong pwesto na yan na 5 years, imbes na 3 years, 5 years, tama nga yan, sarong punto, dakol ang mga nagakumbinsir na dapat dagdagan ang termino o kaya ang taon kan sarong ilihidong opisyal sa barangay. In fact, siguro applicable man ini sa mga ilihidong opisyal sa haruhalangkaw na level, say for instance nga gobernador o alkalde kan syudad o alkalde kan munisipyo as the case may be. Tahilingan mo, tama ba sa pagtataram ni Vice Gobernador Greg Salagman, ni Atty. Greg Salagman, tulong taon ngayon piyo sa mga ilihidong opisyal, that includes ining sa barangay. Ang primerong taon ngaya kayan, dahil pa manan maka-implementar ng proyekto tulos-tulos pa rin ma-acclimatize pa iyan, kumbaga mapuon pa sana, mabilog kan mga komite, malatag kan gabos, malinig kan na inabutan na harong, kumbaga yu pa sana yan, dahil paan makakabungkaras nin tudukan sa ayang plataformas di gobyerno. And this is true whether sa gobernador or sa alkalde. Yan, alkalde kan syudad o alkalde kan munisipyo. First year kayan, maset up kan sa ayang administrative setup, administrative machinery. O sisayan mga sakuyang katabang digdi, sisayan sa sekretarya, sa barangay, ang tesorero, gabos. Malatag ka sa mga lupong tagapamayapa, lupong gabos-gabos, mga tanod gabos yan, ilalatag pa sana. Administrative aspect yan tabi, pati sa mga papeles, dokumentos, masuy-suy ka yan, kaso inabutan niyang dokumentos, papeles, funding, kung gurano, gabos, yan malatag pa sana. Puro pa lang yan administrative setup. On the second term, on the second year, kan mga ilidong opisyal, remember tulong taon sana ang pigtatao sa primerong turno, and you may be pwede ka sa mga gobernador o sa mga alkalde, buda ba sa congressman, kinatawan or ining sangguniang panlunsod, pambayan o panglalawigan, 3 years sarong taon na turno, qualified for another 3 years naman, ikaduang turno, and qualified ka na for the next 3 years. Now, ipamugtagta sa primerong taon, primerong turno, tulong taon niyan. Sa ikaduwang taon, paglalaog mo sa ikaduwang taon, kan primero mong turno, dispis ka pa sa namapuon, kaitong sa mga plataformas di gobyerno mo man. Di ka pa nga dyan makabungkaras ng tudot, kukumbinsiron mo, siyempre, o sa imong mga konsihales na kaapil man yan sa sanggunian. Bayan, lungsod o barangay, kukumbinsiron na uning mga proyektong ini dapat mapuon ng tana. Mapuon pa sana yan on the second year, sa paglalaog mo kan ikaduwang taon mo. Pag abot kan kabangaan ka yan kan ikaduwang taon, dahil naman yan magkakonsentrar ning tudo dyan, tananata, mapreparal naan, kan sunag adang-adang naman na eleksyon. Ma-set up naman kan sa iyang makinarya yan. Sa paglalaog kan tulong kabtang kan ikaduwang taon kan na ilidong opisyal sa barangay, mapuna yan. Ang konsentrasyon kan, sumasunod na naman na eleksyon. Maging ining sa mga gobernador, congressman, alkalde, vice-alkalde, konsel, araw po yan kaan. Now,
On the third year, wala na. So pinuunan na, kung igong maswerteng napuunan na major project, saka pa masana mapuon iyan, kan pagbungkaras na kang proyekto. The problem is, kung pag-eleksyon, mapierde ito, nga nagpuon kan proyektong iyan, tapos daiman adaptaron kan, masunod naman na ilidong opisyal, patay tayo dyan. Arog po kayo ng cycle. Kaya sabi ni Vice Gobernador Greg Slagman, magayon siguro na palawig-lawigon man ang mga terminos di elehidos. Ini sa tuya naman na pag-adal, ang mga nasyones bagang abantido sa to, mga asensado, Japan, Singapore, China, mga ganyan sa Europa. Ano ang commonality dyan? Nagkakaperang commonality sa inda, disiplina sa royan. Ikadua, haloy na pigakaputan padingnal ni nagkapirasan ng personalidad sa politika. Magsala ni ba dyan authoritarian rule, monarchical rule, pero igwaning epektong maray. Ilinga ang China, ilinga ang Singapore, Lee Kuan Yew, haloy na kinaputan kan Lee Kuan Yew, pero nag-agisinda sa mapait, mapagal na pagtransformar kan isip kan tao na suportaran ang gobyerno. Mapagal sindang nakahali duman sa element of, pinagasabi baga niya tong element of so dahil na baga ning kumpiyansa sa gobyerno na puno sa nakontra baga yan, so dahil nang nahiling na tama na gigiban gobyerno, very contagious iyan, nakakadagdag iyan ning halangkaw na level na pagkaka-discourage yung element of distrust baga, element of supermina sa ng kontra baga, araw ka iyan. Duman sa Singapore, nag-arog ba sinakayan, pero pinag-transformar yan ni Lee Kuan Yew. Nagkaigoning paradigm shift. Kuminunsumonin medyo haloy na panahon. Haloy niyang nakumbinsir na muni po, kaipuhan tang suportaran ang mga programa di gobyerno, tangapit na panahon mahihiling ta, ang resulta kaan, halion ta na itong sobrang unang pagpara hiling kang kanudian tabi, plus disiplina. Hilingan Singapore ngunyan tabi. Halawigo na bagang asinsado. And saro pa, they are being ruled kan mga opisyalis elidos ning halawig na panahon. Igwa po paano ning consistency na tututukan sa mga proyektong ipinag-implementar na dainin problema sa mga masunod na makapot kang pwesto, either kapartidaryos o kapartido, iyo mangiraray saruan sa indang frame of mind. Unlike digdi sa satuya, 6 na taon presidente, 3 taon sa mga ibang elehidong opisyales, capable of re-election, kung di ka ma-re-elect, o kaya ba kung capable, eligible for re-election for another 2 or 3 terms, yan, sigun po sa limitasyon kan sa tuyang konstitusyon. So, iyan po tabi na nutshell, ini sa mga barangay captains, buda mga barangay officials. Piliyon niya to nin barhay. Buda ikadua, itong pagpalawig kan termino, kumbaga managad, maaprubaran iyan, at one point, magkakatabang yaning todo tabi. So, mga proyekto talagang maaatindiran, igwaning continuity without the fear na tibaan kung sumaabot na kapitan, bako kaalyado, dahil na ito intinduhan na pinag-implementar na proyekto. Now, kung medyo horolawig ang turno, matatapos lamang sa mga proyekto na papakinabangan kan mga nasa barangay. And siyempre applicable man yan sa iba pang mga level ng ilihidong opisyal digdi sa tuyang setup sa Pilipinas. So yan po tabi, hiling-hilingon ta, sana po pag-abot kan eleksyon sa maabot na sa 2023, makapili magkitanin mga kapable, pwera dilos ubos igwarin mga performing talaga na mga kapitanes. O dyan sa barangay Dapdap, hilingan barangay Dapdap, nata-transformer na baga, grabe ang transformation kan Dapdap mo yan. O yan sa nang Macabalo River, o yan dyan sa nakukonvert na baga sa napupunang maging attraction kan turista, ayan turismo, sa solid waste management. Dakuli yan tabi, kung talagang tutuuson, kung tama ang pagkapili ka na mga kapitanes mo na leading opisyal, na medyo horalawig ang turno, siguro ang mga proyektos na yan marealisar, buda ma-implementar. Sagkod na maging institutionalized na, yao na yan dyan, maski sisay man na magkapok na kapitan.
sa Manlaylay na barangay. Pading Al, ipasok natin. Good morning. Good morning, Pade. May relasyon sa topic mo. Talagang pighandaan kan mga darakulang politiko an barangay eleksyon. Ano man ang mangyari sa Korte Suprema, malawas man ngunyan na Disyembre o talagang sa sunod na taon na. Alagad yaon ang preparasyon kan mga darakulang politiko. Yan ang sitwasyon Pading Pio, digdi sa mga barangay, konsahin sa mga namomonitor tang informasyon. May mga abiso na hali sa darakulang politiko. Ang iba nagsasabi na magluway-luway ngayon na. Taday pa man sigurado na barangay eleksyon. Nako, aram mo pa ding Al. Lalo na digdi sa Albay kung malawusos na init kan eleksyon ka. Katabi pa din. Eksakto yan bigsasabi ta. Ay, kung malawos ko niya na nasa kainitan kay na mga DQ, buda itong sa mga protesta. Lalo na digdi sa Albay, lalo sa Legazpi, kung igwang barangay eleksyon na kung makahiling kang taraktakan. Ay, talagang porte yan pa dita. Tama ka sa topic mo kasubago. Ang kapitan talaga, ang barangay leader, dapat may capacity. Bako negosyante. Sige. Nagkatawa naging eleksyon, diba? Naging negosyante. Iribong-ibong. Oli, tama ka digdi sa Albay, talagang ngunyan pa sana, tabunong pa, 2022 pa sana. Pero nagsurungaw na tulos ang mga informasyon sa mga intereses kanibang politiko sa halangkaw na posisyon. Magpon sa congressman baga digdi sa segundo distrito, mababakante na ni Congressman Joey Salceda. May mga nagubutuan na tulos. Pero kasubanggi kumpadre Ngal, may kampang akong sarong leader politika. Sa segundo distrito, marayrahay na ang suruksukan. Igwananin kumbaga, sige nga ya, ikamo naman nga ya, digdi man ta, duman naman nga ya ako. Igwananing arog kaan. Igwana tabi, bali. Igwana. Sa ibong gayan, igwamang ki istorya na lalabanan. No. May malaban man. O kasubagi, nakasiguro magdag-uli ako hali duman sa residensya kan dalaking ito. Mag-alas 9 na, tayo na nga niyan. Kuan na nga ya, at least as of now nga ya, sige nga ya, digdi naman nga ya kamo. Tadumana ako. Iyo, totoo yan. Iyo naan. Kaya, yan, congressman, governor, mayor. Yan. Yan, dyan ang surok-suka. Diskarte tabi pa rin. Iyo. Kaya importanteng maringo yan ang role kan magiging kapitan sa kung sa sunod na taon ang barangay eleksyon. Yan. Dakulaw na magiging papel kan magiging kapitan at talagang iyaon mabulos. Mga diskarte man kan darakulang politiko in preparasyon maninda sa 2025. Kaya yun na yan, ngunyan pa sana. Talagang dahil may iwasan ang oron-oron na yan. Pag-abot talaga sa politika, ang Albay, talagang konsideradong mainit. Yan. Ang sitwasyon, magpon sa provincial level, pasiring yan sa congressman, pasiring sa mayor, pasiring sa barangay, na yan ang sa tuyang padagos na aabangan. Sarong good point na makakatabang na dainalawos sa eleksyon niya na Disyembre, at least makurukulpa digdi sa Albay. Takun mahalawos sa Disyembre, mahiling mong iriwal na namanan. Ay, talaga. Matindi yan. Magkakaigoning great political divide sa barangay. Totoo yan pa rin. Okay, sige. Anyway, may mga Aldaw na abangan development kayan para mentras. Iyo yan ang mga feedback manig sa tuya. Alar Mario, follow up DCGB. Thank you so much, kumpadring Al, sa istorya hali sa luwas. Ege, Pading Jimmy Tabi, medyo ibaba mo unang telepono, tatibad maubos load o kaya magpurutok ang baterya. Inabot kita nin medyo alanganin ha na sitwasyon. Mabareta mo na si Angel, station break, news break, buda mga hanap buhay, then taod-taod, redial ka Pading Jimmy. Priority ta ka, pagbalik kan tingog kan banwaan. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo
ito ng Baby Pasteco Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Eksaktong alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Punteriyak ang Department of Health na mabakunahan ang 70% kan total population kan mga hobenes na may edad 12 hasta 17 anyos. Sa indang sinabi na may total na 8.9 bilyones pesos o milyones ang gusto nindang matauanin bakuna sa nasabing age group. Sigun pa man sa DOH, ang total target population para sa mga aki na may edad 12 hasta 17 anyos na nasa 8.9 milyones o 70% kan total population. Kan Oktubre, nabakunahan na ang 9.9 milyones katao na may edad 12 hasta 17 anyos. Sinabi kan DOH na natawan naman kan DOH nin primerong booster ang 1 milyon katao o nasa 11.2% kan target population. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bineg Integra with Immunoboosters. Milo Energy. Magpursigi. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagkod alas 12 ning adto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan!
Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano, orgulyo an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dai na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Sa BMEG Integra Feeds, wala ka nang hahanapin pa. Ang BMEG Integra ay gawa sa sariwang raw materials sa world-class feed milling facilities with consistent high quality para mas maganda ang paglaki ng mga manok. BMEG Integra Feed, ba talaga ang laking Integra? Siguradong laging premium ang quality at formulation, kaya garantisado ang kalidad at performance. Iba talaga ang laking Integra. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Unibaga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies, asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon, barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol, ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad.
Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as most outstanding creative research and utility modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing alas 7 hanggang alas 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Yan, sige. Kumpadreng Jimmy, good morning. Fire! Yes, salamat Abi Pani sa mga dagdag niya barita. Follow up tumaraksyon na National Irrigation Administration o NIA sa lindong ni Provincial Manager Gis Bainas sa ipinagreklamo kan mga parauma na non-functional irrigation system sa barangay Talungog, Uwas, na aloy na daang proyekto dahil man napakinabangan kan mga parauma. Uminabot sa puntong naging bisita digdi sa Uwas sa Farmers Forum sa Rongbes si Congressman Wilbert Lee kan Agri Party List asin direktang naipaabot sa katabangan ni Vice Mayor Hector Loyola ang problema. Dahilan kay ni na ipaabot sa NIA Central Office sa paagi ni Congressman Lee ang problema asin ngunyan susog kay NIA Provincial Manager Gis Bainas pinatrabaho na ninda asin okay na ang proyekto magagamit na kan mga parauma antes pa magpasiring digdi ta sabi mapasiring digdi ang NIA Administrator kay ba si Congressman Lee kundi sigun kay Vice Mayor Loyola dai pa man nababalidate dai pa man sa saya nagpapaabot ki official na report dai man nagkoordinasyon niya sa saya na opisyalmente nagpupunksyunar na itong irrigation system sa barangay Talungog. Ipapabalidate pa daan ni Vice Mayor ang nasabing informasyon ay pinabot man sa tuya ni Engineer Gis Bainas. Pag-abot sa planong pagbisita digdi sa liwat sa Uwas ni Congressman Wilbert Lee, si NIA Administrator, pigahalat sa naganyan opisyal na notisya gikan kay Congressman Lee sa pagsabing ansaro sa tuyo, bibisitaon man agad mga irrigation system digdi sa Uwas area. Aros digdi sa Uwas,
iguan indara kulang mga irrigation system na nagsusupply ng tubig sa mga pagtaraning ng mga munisipyo o Pulangi o Uwas and Libon. Dawagun to si Vice Mayor Hector Loyola tungkol sa bagay na ni. Bigyan lang yan ang panahon yung mga inayos sa Manila. Process kasi ngayon. Kasi may ito na ako, may sasabi sa Jersey na dyan si Engineer Finance na functional na yung pinapagreklamo kay Congressman. We will be validating the repairs that was undergone. Tapos, hintayin natin yung report na maayos. Bibigay ko rin sa official. Ayos na. Oo, siyempre. Okay, so yan tabi ang pahayag ni Vice Mayor Hector Loyola kan Banuan Kanuwas an ko lang na sana suniya day man sa iya nagpapaabot pa kan official na report nakaabot na lugod inot sa DCGB. Ito yan naraman ni Vice Mayor Loyola. Pero functional na itong irrigation system na ito, kumpadre. Sabi ni Engineer Jis Baynas. Yan. Okay, sige. Pero dahil sabi ni Vice Mayor Loyola, wala man niya sa Moyaki report dahil man yung koordinasyon so niya, ipabalidate ko ngaya. Mag-seminar siya sa DCGB kung paano report. Yan ay nag-abot sa report. Kasi kita na nagpaabot kay Vice Mayor Loyola, dahil man niya sa report niya. Yan, tayo pa rin mga information, mga follow-up report. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadre Jimmy. Ayan na po, at least ikaw na ni Marayray na developments. Yan na pinagtututukan niya itong mga problema. Napapakinabangan na dyan sa UWAS itong suhaloy na proyektong ipinundar dahil man nagfungsionar irigasyon. Ngunyan tabi o yan na nakikig si Vice Mayor Loyola. Dahil ko ngayon isi mas nainot pa nga niya sa indong na report nakaabot. Mag-seminar ka Vice kay Pading Jimmy sa maghanap ng report. Good morning tabi dyan sa imo Vice Loyola sa UWAS. Diretso kan mga istorya, 18, Lapuas alas 10, Joshua Bino, good morning, go ahead. Yes, good morning Sir Tio, good morning sa mga paraan tabang sa mga digdag pang bareta, pagkasararo kasi pagkasinarabutan ang susi sa padagos na pag-uswag, kan Banwang Daraga. Iyan ang tinawan doon ni Vice Mayor John D. Ausiana. Kung sa'yo sinabi man kayo ni, nasa ikaduwa niyang termino bilang Vice Alcalde asin pamayo kan sangguniang bayan. Padagos ang sa iyang pagsuporta kaiba ang bilog na sanggunian sa mga programa ni Alcalde Awin Baldo. Patunay kayo ni, iyo ang pagtapunindanin prioridad asin pondo kantidad 20 milyon pesos sa programang Pansalud ni Baldo, particularmente ng iyo ining Arangkada Banwa Mobile Clinic. Sigon siya Ausiana. Dakula ang ginagampanan kan sangguniang bayan dahilan sa iyo ini ang nagpapasarig asin nagkukumpirmar kan gabos na mga plano, programa asin proyekto na gustong marealisar kan alkalde. Kung siya pinagtatawan doon kay ni na talagang kaituman ang pagkasararo asin pagtatarabangan sa lado kan executive asin legislative branch kan lokal na gobyerno. Kung matatandaan baga Sergio asin kung babalikan ang luminis na eleksyon, digdi sa manuan kan Daraga, ang alkalde asin vice alkalde bako man magkalinyada. Alagad ko niyan sa inot na sanggatos diya, nagpapahiling asin kompromisa nin padagos na pagsuporta asin pagtatarabangan para sa pag-uswag kan Banwang Daraga. Roger! Okay, so yun man tabi Sir Pio ang mga dagdag na bareta alibig sa Daraga Albania. Joshua Bino, DCGB. Thank you so much Joshua sa istorya hali dyan sa Daraga. Diretso taan informasyon bago kita mag-wind up. Ngunya na semana. I-connectar taan linya. Prepare ta kay Luens. Go, go, go. Good morning. Salamat tabi Sir Tio. Good morning sa mga parantabay sa mga dagdag pang bareta. Personal na pinanginutan ni Department of Trade and Industry o DTI Secretary Alfredo Pascual. Ang DTI Bicol sa pagpapakusog kainikan mga sarabit na negosyo o micro, small, medium enterprises o MSME. Tanganin ang makahawas ini sa pagkalugi sa ilang mga negosyo darakan pandemyang COVID-19. Ini tabi Sir Pio ang nangyayari ngayon na naratarangkan DCGB sa pag-atindir sa DTI Bicol MSME Summit na kung saan
mismong ang nasambit na sekretarya at nga ang digdi para panginutan ang nasambit na aktibidad. Kasuba ako nagtaon na digdinin pahayag ning suporta si Gobernador Romel Rosal. Asin kung sa iya napapanahon mananggad na ang aktibidad na ini, sana apektaran in tulong taon ang mga sarabit na negosyo na makapag-operate dahil sa mga sunod-sunod na lockdown. Sigud man kay DTI Bicol Regional Director James Aguilar, lugod lamang daw sa maghapon na aktibidad na ini, na kulnin maokodan ang mga MSMEs na makapag-abasta sa online dahil ang unit abi Serpio ang pinakanganaing iling na magpapahiwas kan sa indang market. Kunyan tabi Serpio, dangapunta nindiit na minuto o segundo ang personal mo niya na pagmensahe, Dididay Secretary Alfredo Pascual. Our economy. Globally, SMEs, small and medium enterprises, represent 90% of businesses, employing half of the workforce in the world. In the Philippines, we include the micro also, although most micro enterprises or activities are really livelihood activities, not so much business. But we're putting them together currently. But in my review of how we classify different enterprises, I'm thinking of disaggregating this. That's something that I'm still working on so that we can tailor fit the right solutions to problems, unique problems faced by micros as opposed to small and even medium-sized corporations or businesses. MSMEs in the Philippines account for 95.8% of 99.6% of over 1 million business enterprises operating in the country. 1 million. But if you look at the statistics at the level of barangay, there are really 2 million registered enterprises. But among these, there are very few medium-sized enterprises, less than 5,000 are medium-sized. Large enterprises also less than 5,000. Small, a few 100,000. Most are micro, actually. So I think micro should have its own special treatment when it comes to providing support. Bicol has about 5% of the country's MSMEs. So that means the number is 62,000 registered enterprises. And DTI, we're proud to say, has assisted more than 21,000 MSMEs from January to September 2022. I'm referring to MSMEs in Bicol. Of the assisted MSMEs, over 15,500 are in the department priority industry. These are sectors of wearables and home-style products, processed food, information and communications technology, tourism, bamboo, construction. And of course, there is pili also, coconut, etc. At the height of the COVID-19 pandemic, MSMEs were especially concerned about their lack of access to finance. They lacked working capital, their supply chains were disrupted, they had loan repayment problems, and demand for their products and services declined, and in some cases, disappeared altogether. However, these challenges to grow may be viewed as opportunities for action toward recovery, to stay afloat and to scale up. As demands of global trade evolve, MSMEs can, and among others, take advantage of our MSME-focused programs. I'll discuss some of these programs. Maybe some of you have benefited from these programs, but I just want to highlight the range of programs we are offering out of DTI in support of MSMEs. There is a law, the Magna Carta for MSME, that provides... Okay, tabi Sir Pio. So yan lang
taptang mga essential na pahayag ni Lagdigdi ni Decay Secretary Alfredo Pascual. Asin sa kanya pinag-explicar niya na sana. So mga development plan kan sa indang ahensya para sa mga micro, small, medium enterprises. Initabi sertiyo gatos-gatos at mga nirawnig sa aktibidad. Asin kumpestinik at mga manlaylay na mga MSME sa mga manlaylay na probinsya na sakop kan Bicolan. So yan tabi sertiyo ang kompletong pagsubaybay kan DCGB News. Maghapon pa ining pagtututukan may kinaraman sa pagpapakusok na mga saradit na negosyo hatod sa DTI. Mga dagdag na bareta, halibigti sa luwas, halibigti sa Marison Hotel. Ako po, si Luwen Sports Supersana. Tingog Ganbanwaan. Sa pagi po kayan, sa pangarang kambilog na puwersa kami po naglalaong na tauban mi na naman kamo ni Consuelo Informasyon Serbisyo sa abot kan samuyang makakaya sa presenteng simana. Happy weekend po! Viva Senyor Santo Cristo! Tulos na masunod si News Manager Mardela. Ako man po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms,